Башлаймамы? Байдымат, джашагъан дуниябызда мен кёрмеген зат къалмагъанды. Мен 1926-чы джыл туугъанма. Менден гитче алтыбыз бар эди. Атамы аскерге алдыла, немеге, Уралгъа тюшдю, Чкаловский область, город Орск. Алайда служить этди. Бизни да юйде барыбыз да ууакълы эдик, юйде мен да школгъа бара эдим. Бир кюн эртденбла-эрте тыркъ-тыркъ-тыркъ деб эшик къагъылады. Анам намаз эте тура эди. Эшикни ачсакъ, юч милиция кириб келелле. «Не келесиз, не бар?» десек, сора бизни анамы намаз этгенлерин кёрдюле да, тохталла да, анам намаз этиб бошагъанлай: «Всё, обыск этебиз юйюгюзге», — дедиле. «Не барды, не керекди?» — дедик. «А сизни ашыргъан этебиз», — дейди. Атама ол картасы былай салыныб тура эди. «А сени, где твой отец?» — дейди манга. «Ма столда карты, аскерде служить этеди», — дейме. «О, бедныйле, бедныйле», — деди. «Къайда служить этеди атанг?» — деб сорады манга, мени причинамы табар ючюн. Айтама: «Чкаловский область, город Орск, Локматстрой, военный часть, 352 номер», — деб, номерни да айтама. Алай айтсам, ол милиция: «Ой-ой-ой, какая у тебя молодая, какая у тебя голова», — деб кюледи. Аны бошагъанлай, орундукъ тюблерибизге дери къарады. Чардакъгъа ёрледиле, богъаннга къараб, обыск этдиле. Джукъ не зат табарыкъ элле сабийлени ортасында. Андан: «Джюклегиз машинагъа хапчюгюнгю», — дейле да, не, гузабаландырды, анамы джюрегине кирди, биз къычырыкъ-сыйыт болдукъ, не этерик эдик. Джюкледиле тапханчыгъыбызны, кёб мал аллыкъ, къалтырадыкъ да, джыладыкъ. Бир КамАЗгъа джюкледиле, дуния къычырыкъ-сыйыт болду, орамгъа чыкъсакъ, орамда бизден да бек джылайла дуния. Джюкледиле хапчюкчюклерибизни да, ол джети сабийни да, анам да, къарт анам да, къарт анам да бизни бла эди. Бир сабий, бирибиз анамы, неме, эмчекде эдик, атам аскерге кетгенден сора туугъан эди, джетинчибиз. Как раз Важныйге джетерибизге, ма бюгюн да кёзюмде турады, Аллах бирди. Эки машина аууб, бир-бирин уруб, бир машинаны тёрт чархы да ёрге айланыб, бир машина боком тюшюб тура эди да, ол немени бирини тюз бойну кесилген эди да, бойну кесилген, аякълары джюрюб бара эди. Аны алай кёргенлей, эгеччигим джюрегине кирди, къычырыкъ-сыйыт болду, эгеччигим аязымады. Дагъыда машиналаны тохтатыб, бир адам тюшюрге къоймады. Ол юйде да эки машина бир-бирин ургъан эди да, биринде ол чырт да джукъ да къалмай, ёлген болур элле, биринде эки адам сау алай сюелиб, къычырыкъ эте тура элле. Аланы да ма Важныйде ма алай къоюб кетген эдик. Артлары не болдула, не къалдыла, аланы бир джукъларын да кёрмей къалгъан эдик. Ол эки машинаны. Андан мени эгеччигим андан ауруу тапхан эди. Ол барыудан барабыз, ненча кюн баргъаныбызны Аллах биледи. Барыб тюшсек, эртден бла тохтатады поездни да, тюшюгюз, джетдигиз дейле да. Хапчюкчюклерибизни атдыкъ поездден, джолну джанына джюклеб къаладыкъ алай. Бир ат арба келди да, ат арбагъа джюкледиле да, алыб бардыла Фрунзеде, село Гавриловка, колхоз имени Сталина деб. Алайда бир юйге тюшдюк. Хар ким да бизнича бирер-бирер джерге тюшдюле, турдукъ алайда. Андан бригадир келеди, командир: «Сиз какой нации, не келгенсиз? Ким ийгенди?» — дейле да. «Сталин ийген, биз келмегенбиз, зор бла келгенбиз», — дейбиз да. Атыбызны, тукъумубузну джазалла, джазалла. Андан комендант деб бир келеди. Я Аллах, ол комендантны бизге берген къыйынлыгъы. Эшикден ма былай къараб айлана эди. Бир башха адам кирсе, тетрадны окъуб, «Это твоя фамилия как?» — деб. Сора адам, башха адам болгъанлай, ол артындан юч кёк уруб алыб кете эди. Базаргъа барыргъа эркинлигибиз джокъ эди, гырджын, джукъ, хапчюгюбюзню сатыб, ашарыкъ алыргъа комендант иймей эди. Баргъанны тутхан эте эди, ургъан эте эди ол комендант. Сора алай этиб турдукъ да, андан ишге алабыз сизни дейле да, мен а джетинчи классда окъугъанма да, энди орусча билеме. Мени звеньевой этелле да, чюгюндюр берелле, къызланы берелле манга. Бирер гектар чюгюндюрню тёрт кере чага этдире эди бизге бригадир. Ол гектарны ичинде бир джангыз ёре ханс болса, тюркденибизни кесе эди да, тюркденсиз, будайсыз къала эдинг. Ашаргъа джукъ тапмай эдинг ол заманда. Илипинден суу алыб иче эдик, ма ол баргъа суудан, андан алыб иче эдик, башхабыз болмай. Биз кёрген къыйынлыкъны мындан ары Аллах бир адам да, бир муслиман да кёрмесин. Ол халиде 14 джыл джашадыкъ. Ол чюгюндюрден къолумдан кетменим тюшмегенлей, 14 джылны джашадым. Экинчи бери кёчюрюб тебрегенлеринде уа, сен чюгюндюрюнгю, неме, сдавать этмесенг, иерик тюлбюз, деди да бригадир. Сора мен энди атамдан, анамдан айырылыпмы къаллыкъма, чюгюндюрню сдавать этеме деп. Къой, къаллыкъ тюлсе, деди да, чагамы поляда атып, машинагъа, поезд бла келдим бери. Бери келгенимде уа юйдегиле болдум, ары этдим, бери этдим, заманында баралмадым. Артда баргъанымда уа бир документим да джокъ, бир затым да джокъ, колхоз да чачылып, къыргъызла бизни конторубузгъа атларын джыйып тура эди. Ма алай бла документсиз да къалгъанма. Тюркденим да болмады, пенсиягъа да къалай эле бир затчыкълагъа чыкъгъан, ишлегенимча да чыгъалмагъанма. Инджилгенден, къыйналгъандан, ол биз кёрген къыйынлыкъны мындан ары Аллах бир муслиман адам да кёрмесин. Гырджындан къачан тоярыкъбыз деп, ма былай къарайыкъ, ашаргъа джугъубуз болмай. Небиз боллукъ эди? Кийимчиклерибизни элтип, ол мындан элтген кийимчиклерибизни да ауушдуруп, айранчыкъ, сютчюк алайыкъ. Болмай джугъубуз. Бизни тюл эди, миллет бютеу алай болгъан эди. Сора адам бизни, ёлгенлерибизни къабырлагъа асратыргъа къоймай эдиле, орусла къабырларына къоймай эдиле бизни. «Вы цыгане, вы нам не нужны», — деп, къабырларына къоймай эдиле. Сора джыйылдыкъ да, мен башчылары болдум да, районнга бардыкъ. Районнга барыгъыз дедиле да, бардыкъ да, анда къыргъызла айтдыкъ: «Бизге къабыр орун беригиз, адамларыбызны асраргъа», — дедик да. Сора былай бир джерни бердиле да, андан дуния барды алайгъа келтирип, алайда асрай эдиле бу ёлгенлени. Хар кюнюне бир адам, эки адам ёлген. Неден ёле эди? Ачдан ёле эди. Ичерге суу да тапмай эдик. Ашаргъа гырджын огъай. Ол къыйынлыкъланы Аллах энди къайтарып келтирмесин бир муслиманнга да, бир адамгъа да. Алай джашагъанбыз. Ол 14 джылны ичинде алай тургъанбыз. Ол комендант а, о, бир аман адам эди, аман кюн келлик. Чюгюндюрге немесин, отходну джыяргъа сюрген заманда юшюген чюгюндюрле чыгъады да, ма аланы къатына барып, аланы джыйсала, аланы къолларындан алып, аланы атлагъа, атына ашата эди объездчик. Къатынланы къолларындан алып, бир Аллах, къолларындан алып, атына ашата эди. Ол юшюген чюгюндюрле, аланы да эркинлигин бермей эдиле бизге. Ол къыйынлыкъланы кёргенбиз. Энди ол къыйынлыкъланы Аллах бир муслиманнга да, бир адамгъа да Аллах бермесин. Амин, Аллах. Неме, атанг армиядан къайтхан... Атам армиядан, атам былай баргъанлай письмо джазды, мен атамы адресин билейим да. Былай-былай бизни биреу кёчюрген бла дейме да, бригадир джаза барады да, атанг къайдады дейди. Атам аскердеди дейме. Врёшь, дейди. Если я вру, вот тебе письмосу, карты дейме да, алына атама. Ой, извини, извини, дейди да. Сора алады да, командирине джазады атамы. Товарищ командир, дейди, быланы дело очень сложное, дейди, семеро детей, очень плохо они живут. Аталарын хоть бир ыйыкъгъа да былай бир кёрюп къайтсынла, дейди да. Командирге джазады бригадир. Сора алай айтхан эди, ол письмону адресин да мен айтханым, дейди, ийди да, керти да атамы ийдиле да, бир 10 кюнчюк туруп кетген эди. Командир ийгенди деп. Андан сора артда къазауат тохтагъандан сора ийдиле да келди. Андан да келип, мында Сынтыда да джашап, ёлген, харип, гюнахы къурусун. Амин, амин. Атам кибик кёпле келген элле. Анда ол кёп адам къырылгъан эди. Алайда да бек къыйынлыкъ кёрген эди. Да. И анда къалай джашай эдигиз? Ну, ишлей эдигиз. Ма бу джаш адамла кеслерин къалай джюрюте элле? Былай бир кесек аякъ юсюне мингенигизде. Аякъ юсюне мингенден сора будай бар эди, будай оргъа бара элле атла бла. Чюгюндюр, уллу, гитче да ол чюгюндюрню берген элле да, чюгюндюрге будайчыкъ да алайыкъ, шекер да алайыкъ. Комендантха уа къол салып джашайыкъ. Ма былайдан городха барсанг, комендант кёрсе уа, 5 кюнню тюрмеге атарыкъ эди. Да. Алай джашагъанбыз анда. Анда бек, бек аман эди, бек аман инджитди бизни. Тойла, оюнла боламы элле, къарачай тойла? Тиф. Не тиф? Телеу, тиф деп, телеу бар эди. Ол а, алай киргенлей, хар кюннге ол орунну бердиле да, къабыр орунну. Андагъы, мындагъы да ол телеудан ауругъанланы, ол ачдан ёлгенлени барын да келтирип, кюрек да, кетмен да берген элле, алайда асырап тура элле. Алайда. Адам асыралмагъан бир кюн къала болмаз эди. Къайдагъын да алайгъа джыйып, алайда асырай элле. Асламысы ачдан. Ачдан не? Ачдан. Джукъ джокъ эди. Ол биз баргъан джердегиле да бизден да аман элле. Не болгъан эсе да, хариплеге алада. Бизникилени уа базаргъа чыгъаргъа комендант иймей эди. Элтип ауушдуруп, айранчыкъгъа, банка айранчыкъгъа берип, алай ала элле. Сора бир айтайым, бизни хоншубуз, тюз хоншубуз, беш сабийи бар эди, беш къызы бар эди. Сора анга бир къазакълы келеди да, ма бир Аллах, анга бир къазакълы келеди да, айран береди. Сора банка айран береди. Къууаналла, ашайла. Сора алай айтады: «Беш къызынгы бирин манга бер, — дейди, — санга мен эки ийнек берейим, бир ийнек берейим», — дейди. Сора алай айтса, ол къатын къууанады. Ачдан ёлмеселе да, сайла да къызларымы бирин ал, дейди. Алай айтса, ол къазакълы да, къыргъызлы да, эри, къатыны да бир къызчыгъын алалла, бир ариу къызчыгъын. Ол къызчыкъ кетип тебирегенде, «Анам, мени нек бердинг?» — деп джылап барады, ол ана да ызындан джылайды, биз да аны ызындан джылайбыз. Ийнекге ауушдурду да ол къызчыкъны. Алды да кетди. Ата уа аскерде эди, беш баласы бар. Сора аны, ма энтда джыларым келеди. Сора ана алай айтды: «Ачдан барысы да ёлгенден эсе, бирим ёлсюн да, къалгъаным сау къалсын», — деди да. Аллах, Аллах. Ма, ол джылагъан эди, ма энтда джылай турама. Ол джылагъан эди, биз да джыладыкъ. Алды да кетди. Сора кюн сайын пичен да келтире эди, ол ийнекни саууп, ол айранчыгъын ичип, ётмекчик алып, аны бла тёрт бала бла сау къалдыла. Сора ата келди аскерден. Сора юйдегисин сорады да айталла. Хар ким да айталла. Сора кел, бир барып кёрюп келейик къызыбызны деп, ата да, ана да кетдиле. Былай аланы къарап, кёгелек къычырыкъ этип джылап, бу къыз къулакъгъа къачып кетип къалды. Ёпкелегени бла. Ёпкелеп, сен мени ийнекге сатханса, барыбыз да ачдан бирден ёлюр эдик, къойсанг, нек сатхан. Анасын уруп, Аллах бирди, анасын уруп, джылап, чегетге къачып кетди. Ма энтда джылайма. Ол къызны джылагъаны, сен мени ийнекге сатханса деп. Алайда ана да джылады, ата да джыладыла. Кёрюнмеди, кетип къалды. Арты алагъа басмагъанлай къалды къызчыкъ. Бир ариучугъу. Былай алып къарасакъ, энди интернетге да, интернатха да бусагъатда да тюшелле, джашауда алайды да, ма бусагъатда да интернатха къарачай балачыкъла ишле да тюшюп къалалла, тапсыз джашау болгъанды да бу заманда да. Ол заманда уа ана тюз этген болурму? Ол къызчыкъ да сау къалып, ол аны эрге бермегенди да, временно къыз болургъа бергенди. Ол аны юзмегенди да, ол да сау къалгъанды. Юйде балачыкъла да сау къалгъанды. Беш балам да бирден ёлгенден эсе, деди, ма былай айтды да, не этейим, деди. Сора ма былай тиледи да, къызчыкъланы джарата эди, сора хар айран келтире эди, деди. Мен ийнек да берейим, бичен да берейим, не сюйсенг аны берейим, балала, бизден сабийибиз джокъду, биринги бизге бер, деди. Алай айтхан эди, джылагъан да этди да, берейим, бешиси да бирден ачдан ёлгенден эсе, бирим ёлсюн да, тёртюсю къалсынла, деди да. А мени нек берейим деп, анасын тюйдю да, да сайла да ал дегенимде сени сайлап алды, деди ол да. Ол тёрт бала сау къалдыла, ата да бардыла артда, къатларына келген болмады сабий. Сен андамы юйленнгенсе? Не? Сен андамы юйленнгенсе? Огъай, мында бери келгенде. Мында, мында. Бери кёчюп келгенде юйлендим да. Бир тукъум бир документ алмадыкъ. Беринги бермей, мен звеновой этем, тамадайым, член правления. Да. Чагангы да атып кетгенсе да? Чагамы, Аллах бирди, чагамы эртденги бригадир къарайды да, чага эте тургъанымы кёрюп кетеди. Была поездге ийме туралла. Сора чагамы алып бардым да, чага эте турдум да, бригадир кетгенлей, чагамы поляда атдым да, джаяулай къачып, сальзаводха барып, алайда эмер джерде, кесибизни поездге минмей, башхагъа мингенем, бугъуп. Бугъуп, алып, ызын алып кетерди. Ызын алып кетерген, дагъыда бригадир, джеринги сдавать эт да, дейди, артдан иербиз сени, дейди. Артда ол бир талай замандан сабий да болду, баш болду, артда баргъанымда ол документ да джокъ, джукъ да джокъ. Бюгюн ма бир затчыкъгъа пенсиягъа чыгъып къалгъанма. Бир тукъум бир документим болмагъанлай, ма былай келип къалдым. А бери кел, джолда ол той эте келдик, тепседик, ойнадыкъ, джырладыкъ. Черкесияда тюшюрдюле, алайда тепседик. Картха да алгъан элле, джырладыкъ. Барын озуп тепсейме мен. Алай, алай. Къаллай джырны джырлагъан болурсуз джуртугъузгъа къайтхан кюн, эсинге бир тюшюр. Алан, Любовь Инарла айтайыкъ. Любовь Инарла? Айтчы бир чегин. Хар кимни кюлдюрюр ючюн айтайыкъ. Да, алай, кёлюбюзню джарыкъ этер ючюн да. Мени Гюлджан таугъа кетгенди, салимлик тийип ёлюмю, эти джукъгъа джараусуз болуп, териси дынгырдап келими. Ай-хай, териси дынгырдап келсе, бир къамиш аякъ баштаракъ. Гюлджан ёлсе, сендеми турлукъма, уходи дальше, кет, собак. Мен аны айтайым да, хар ким кюлген этейим да. Хар ким кюлейди. Машалла. Къалай неме эсли адамса. Сеннге ненча джыл болгъанды быйыл? Кёрген къыйынлыкъларымы айтсам да, джюзюн да тауусхан болурма. Ну, 26-сындан болса, 26-чыдан болсанг, санайма да, санаялмайма. 96. 96, машалла. Къалай ариучукъса, къалай эслисе, машалла. Мен инар айта турама, къызла, инардан ариу эшиу, инарларымы айтып бошадым. Бир атынг айт, унутуп къойдум. Айт, Байдымат. Мен инар айта турама, къызла, инардан ариу эшиу, инарларымы айтып бошадым, Байдыматха барат кёзюу. Айтынг сен. Билмейме, ну, билеме былай. Салма къолунгу, салма къолунгу, кёлтюралмайды билегим. Сыннган мияла сауму болады, сыннганды сабий джюрегим. Энди Зухрагъа кёчеди. Атангы аты атам атлыды, атам дегенлей турлукъма, ауузчугъунгу бир бек оздураса, хамхотчугъунга урлукъма. Акъ башынгдагъы акъ кийиз бёркюнг джел уруп ёрге кётюрсюн. Сени сюеме, санга барлыкъма, сюймеген кесин ёлтюрсюн. Алан ол заманда любовь бола билмей къалгъанма да, энди артдан эсгерип келдим эсиме. Ол сагъатда чюгюндюрде ишлерге болуп, любовь. Заман джокъ эди любовь болургъа. Любовь этерге билмей, чюгюндюр къайгъылы эдим. Да, алай айтама. Звеновой эдим да, мени аллыма киши ётюп къалады деп, эсим кетип. Алгъа бара эдинг. Передовой, что ты? Передовой болгъанса, э? Аллах берди, член правления этип тура эдиле мени. Машалла, машалла. Звеновой болгъанны манга эте эдиле. Только сени юсюнгде бир аманынг бар, деди да бригадир. Не затды дедим, атанга папа деп нек айтмайса, атын нек айтаса, деди. А мен атамы, атам, бир киши къонакъгъа келген эди да бизге, къызчыкъ, атангы бир чыгъар деген эди. Мен, къарт атам да, атам да олтуруп тура эдиле. Сора барама да кесими атамы айтама. Атам, былай тур, сени излеген бар, дейме да. Сен адамланы къатында мени атам деп уялтханса, къарт атам тургъанлай деп, мени тюйген эди атам. Андан сора атам да демейме, Къурман да демейме. Ол сагъатда намыс уллу эди да. Намыс уллу эди, хо. Андан сора биз, ой, биз кёрген къыйынлыкъны Аллах мындан ары бир къарачай кёрмесин. Ну, къыргъызла уа былай, неме, джарыкъ адамла эдиле, халал адамла эдиле. Бизнича джашагъанла. Энди тамадала итле эдиле, былай алып къарасанг, къалай эдиле хоншуларыгъыз, къыргъызла, немсала, кимле бар эди? Джазыкъсына эдиле. Бир да бек да, ой, бедный эдиле, ой, джазыкъла деп, бизни джазыкъсына эдиле, аяй эдиле, тюйюшмей эдиле, чырт да бизни бла бирдей эдиле. Бирдей эдиле. Къыргъызча билемисе? Бир кесек. Инарчыкъ, къыргъыз тилде джырчыкъ. Огъай, ала билесиз. Ой, булбул, ой, булбул деп бир джырны джырлай эдиле. Къантем, къантем деп, эсингдеми? Ала да джырлай эдиле, биз да биле. Игит, игит, машалла. Тойгъа, оюннга да, сора неме, бир джаш, аны бир айтып кюлдюрейим. Айт, айт. Бир джаш, чюгюндюрде къаты ишлей турабыз. Сора менден да немерек бир къатынны бир джангыз джашы бар эди. Сора джашы, анам, мен, джашым, келин ал, мен ёлеме, къараялмайма, ачдан да ёлеме десе, джукъ да джокъ эди ол сагъатда, не боллукъ эди? Сора джаш къызын келтирдим деп бизге келип, манга айтады, сен онгну ал да кел, той этерикбиз, бизге кел, дейди да. Сора чюгюндюр биз не ишлей турабыз, ашхам болду. Кетдик алагъа, тойгъа барабыз. Барсакъ, бир лампачыкълары джана, анда бир джанында къагъыт джамауу, ол лампачыкъны. Юйде къобуз согъуп, той эте туралла. Сора кирдик биз, тепсерге киребиз энди тойгъа. Сора къыз, очередь бла айтабыз инарланы. Сора бир къыз: «Тепсе, къонакъ, ойна, къонакъ, тойгъа джарашыу салларынг, къалын берирге неге къоркъаса, джагъангда барат малларынг», — деди да. Ай, ол джашны мийесине ётдю. Ол кече, сизде къалгъан кечемде кирген эдиле къойла мени бар джагъама, деди да. Джыйнан дырын этди да къойду. Андан биз алдыкъ да, айтхан да этдик, тепсеген да этдик. Артда гырджын ашай тебирегенликге тепсей да бек башлагъан эдик. Ансы биламукъдан ычхынып, джукъ ашаялмай эдик, джугъубуз джокъ эди. Аман, аман инджилгенбиз биз джарлыланы да. О, Сталин ёлдю дегенлеринде уа, биз юсюбюзге акъ чепкенле кийгенибизни тешдирип, къара чепкенле кийдирип, эшикге чыгъаргъа къоймайын, радиоланы келин алгъан эди биреу, аланы тойларын тыйып, Сталин ёлген, къара кийигиз деп бизге. Анда да бир ёлген эди ол Сталин. Да. Къарачай миллетибиз кёрмегенни къалды. Биз кёрме, Аллах, сен мындан ары сен кёргюзме ол къыйынлыкъланы. Ай, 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 ай. Кёрмеген къыйынлыкъ къалмагъан эди, джаным. А джолда, ары бара, джолда эсингдемиди? Ма джолда миллет вагонда ишде, аланы айтмадынг, былай табыракъ эсинге тюшюрюп бир айтчы, джолда баргъаныгъызны, вагонлада къалай баргъаныгъызны. Черкесиягъа джыйдыла да. Ол сагъатны унутама, ол сагъатны унутмайма. Айт, джаным. Джюрегингде къалгъанла да ала, аны ючюн. Ол ачлыкъ, ол зарауатлыкъ джетгенди да. Поездге миндирдиле барыбызны да. Джёгетейде. Черкесияда. Черкесияда мингенсиз? Черкесияда миндирген элле. Сакълап, ма былай, милициялары былай тутуп, алай миндирдиле. Бир, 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 бир. Орунчукъларына салдыкъ. Ийнекле джыйылгъан кёрюнюш барды да. Поездде. Аллах бир. Мал вагонлада. Мал вагонда орунчукъларыбызны анга салды. Хапчюкчюклерибизни кёрюнюшге салдырдыла. Сора кесибиз да аланы къатына олтурдукъ. Эшикге чыгъаргъа уа амал джокъ. Къалай, терезеден къараргъа да къарыу джокъ. Андан бара тургъанлайыбызгъа Аллах бирди. Джылап, анам Къуран окъуп бара эди. «Аллах, сен болуш, Аллах, сен болуш», — деп намаз этип, Къуран да окъуп, джолда бара тургъанлайыбызгъа. Сора тюз ма былай бизни къатыбызда бир, бизден джаш эди ол джаш да. Ийнеклени сюрюп бара тургъан ол сагъатда. Ызындан «Вернись!» деп къычыргъан. Ол кёчюре тургъан сагъатда. А ол джаш да «вернись» не болгъанын ангыламагъан, ийнеклени сюрюп бара тургъанлай, ызындан атды да, урду да алайда аудурду да къойду. Аллах бирди. Сора ол да тюз да бизни вагоннга тюшдю, бизни къатыбызгъа. Ким? Вагонда бара турабыз. «Ой, анам, ёлдюм, ой, анам, ёлдюм», — деп джылап барады. Ол джаралы? Ол джаралы. Тюз къатыбыз. Ана да къатына олтуруп сарнап барады. Волгоградха джетдик. Алайгъа джетгенлейибизге джаш ёлдю. Джашны ана алды да каптешге салып джашырдыла. Алай джашырып тургъанлай, ол неме, ол кирийди да, темир таягъы бар эди. Былай уруп каптешни, былай уруп кёрюр эди. Анда адам болса, чанчыллыкъ эди да темир чыбыкъгъа. Ол хапчюклеге ётюп кетик эди. Былай ургъанлай, каптешге былай ургъанлай, ол джашха тийди да къалды. Каптешни бери ичине атдыла да, джашны андан бери чыгъардыла. Ма бюгюн да кёзюмде турады ол джашны ариулугъу. Ананы джюрегине кирди да къалды алайда. Поезд да тохтап турады, ол немеде, Волгоград тюшеди алайы. Поезд тохтап турады. Милицияла ёрледиле да, аны ары-ары атдыла да, джашны алдыла да чыкъдыла. Сора ол джаны чыгъа тургъан сагъатда: «Анам, манга бир болуш», — деп къычыра эди хаман. Неси бла болушур эди ана? Сора алдыла да кетдиле да, ма былай къарап тура эдик, анагъа кёргюзмейле. Ма былай кётюрюп бардыла да, ол адамла ма алай тургъанла, Аллах бирди, ма былай Волгагъа атып ийдиле ол джашны. Ма кёпюрден ма былай атып ийдиле. Ма кесинг кёзлеринг бла кёрген. Кесим кёзлерим кёргенди. Къарап тургъанбыз. Къалай да чыдагъансыз аллай затлагъа. Ол анадан джашырдыла, алып кетдиле делле да. Къычырыкъ-сыйыт болду, ана харип. Ол бир эгечи бар эди да, сау къалгъан болмаз эди, ол бизни тюшюрген элле, аланы къалайгъа эсе да алып кетген элле бизден ары. Ма аны да кёргенме. Ма ол джашны бир аман джылы эди, шок ургъан эди да, хучу къалдыкъ. Джаралы этип кетген. О, сакъат, «Ой, анам, ёлдюм», — деп къычырса, анасы не этерик эди? Сора мени анам айта эди: «Къуран окъу, Аллах ючюн», — дей эди да, анам а Къуран окъуй эди. Къатына олтуруп Къуран окъуп бара эди, «Бир болуш», — дей эди да харип. Несине бол. Энтда джылайма ол джашха, бир эки джаш эди харип. Кимледен эди тукъуму? Энди аны алдамайма. Аны унутдум, анысын билейим. Бир эки анасы бар эди, атасы аскерде эди. Дагъыда бир эгечи да бар эди харип. Ала да джылай эди. Ана сау къалгъан деп акъылым джокъду. Зухра эгечим, къой энди, къой энди аны, къойдукъ аны. Ма бери кёчюп келгенигизде кимле тюбедиле, вокзалда ишде киши тюбегенмиди сизге? Къалайда тохтагъан эдигиз? Черкесияда тохтадыкъ да. Алайда тохтагъанлай аллыбызгъа адамла келдиле, встречать этдиле. Къарачай адамла? Къарачайла, хо. Черкесле да келген элле, бизни къобузубуз бар эди, къобуз бла, мени къарнашымы машинасы бар эди, Волгасы. Аны бла, биз поездден анга салгъан элле да, аны бла келген эдик. Машинадан тюшюрдюле, той этдиле. Машинасы да поезд блами келгенди къарнашынгы? Машинаны, площадка поездле болалла да. Эки машинаны бир-бирлерине Волгасы. Иги ишлеп Волга алгъан, не анда? Мени къарнашым Волга алгъан эди. Аны бла ол бизге ёлюм-бирилеге табылгъан эди, чырмаргъа. Сора поездден ол машинаны да тюшюрдюле, биз да ол машинада келейик. Алайда бютеу дуния джыйылды, картха алдыла, поездни ичинден тюшгенлей, джырладыкъ, тепседик, къычырыкъ-сыйыт. Бизде да этмеген къалмагъан эди алайда, къууанып, бир-бирибизни эркелетип. Биягъылай Джангы Тебердигеми келдигиз? Огъай, алайда тохтадыкъ да, Сынтыгъа бармадыкъ. Къалайгъа баргъан эдигиз джашаргъа? Немеге, Черкесиягъа. немеге, айтып берейим. Чапай? Чапайгъа атам. Юйюбюзге башха адам юй салгъан эди да. Сора барсам, ол адамны ёлтюрген этерик, мен бармайма ол элге, деди да атам. Барып унамады, бизни юй орнубузгъа, юйюбюзню немсала чачып, башха джерге кёчюргенле да, Къанджарбаш юй эди юйюбюз. Сора бизни юй орнубузгъа бизге джууукъ джетген бир къатын алгъа, бизден алгъа келип юй салгъан эди. Сора мени юй орнума салгъанда, эгечим, барсам, аны ёлтюрлюкме деген эди да, барып унамагъанда Чапайгъа кёчген эдик. Чапайда тургъансыз, не? Артда ол къатын ёлгенден сора Чапай, Сынтыгъалай артда бардыкъ. Да. Алай этген эди, ол къатын харип, аман къатын этген эди. А сиз къайсынчы джыл къайтхансыз? Эл къайтхан сагъатда или кечирек? Огъай, эл биринчи. Биринчиле бла къайтдыгъыз? Биринчи бла келген эдик, о. Алай къалды да, алайда, биринчиде къалса атам. Биринчи бла келген эдик, поезд бла. Энди кесинги юсюнгден бир хапар айт. Джашауунгу, энчи турмушунгу. Не? Былайда къайда ишлеп башладынг? Къалай юйлендинг? Да. Аны бир айт хапарын. Былай келгенлей, Аллахны буйругъу болду эди, халкъ ишлеге тюбедим. Мында тёрт, юч джаш, бир къызчыкъ, бир къыз барды, тёртюсю да юйленнгенле. Келин болгъанла. Ата кетгенли 10-15 джыл болады. Мен да была гитче джашла турама былайда. Энди бюгюн къумушчуса. Кесим энди кундаментим Сынтыды, джашагъаным Къумушду. Кундаментим Сынтыды. Да, мен да фундаментим Къыргъызия, андан терен фундаментим Учкулан, Огъары Учкулан. А бусагъатда джашагъаным Къарачай шахар. Ну, анамы таныйса, Джеминатны таныйса, къалай айтдынг, Джеминатны ушаймыса, ол иги Джеминатха деп. Ушамайма. Огъай, ол сенден иги эди. Иги эди. Ол иги къатын эди. Сау бол, джаным. Иги къатын эди. Ананг аты къалай эди дединг? Джатхан къабыры да джарыкъ болсун, нюр болсун. Аллах разы болсун, Аллах разы болсун. Аллах айтыр сёзюн аузуна салсын. Аллах мындан ары барыбызгъа да бу къыйынлыкъны кёргюзмесин. Амин, Аллах. Азгъын ауруу, тюз ёлюм, 100 джыл ёмюр Аллах барыбызгъа да берсин. Амин, Аллах. Аллах гырджынны кюсетмесин. Ма сеннге сау бол, джаным. Гырджынны кюсетмесин, тюрме эшик ачдырмасын. Амин, Аллах. Аллах джумла муслиманнга тынчлыкъ берсин. Багъалы Зухра эгечим, бек ариу сёлешдинг, бек кёп затны айтдынг тарихибизден. Аллах разы болсун санга. Былай игичиклей, 96 джыл деп сеннге ким айтырыкъды? Мени джылыма бир кел да, эгечим. Огъай, огъай. Только мен кёрюп келгенни ол кёрмей. Экибиз ма бусагъат барып къатынга олтурлукъма. Сен менден джаш кёрюнесе. О, кёрмегенинг. Мени джылым, только мен ишлеп келгенни ол ишлемей, харип. А мен да ишлегенме чюгюндюрде. Ма, былай этейик экибиз да. Сау къалыгъыз. Къумушчулабыз, кюмюш къумушчула. О, алай айтайыкъ. Аллах къууанчдан айырмасын. Аллах кюлкюден, оюндан айырмасын. Амин, Аллах. Хар адам, джер юсюне дин исламны байрагъы тагъылсын. Амин, Аллах. Хар юйде да ариу харсла къагъылсын, ариу къобузла согъулсун. Хар ана да баласындан къууансын. Хар бала да чырмаусуз айлансын. Биз кёрген къыйынлыкъны энди ёсген тёлю кёрмесин. Амин. Я Аллах, сен гырджынны кюсетме. Я Аллах, тюрме эшиклени балаларыбызгъа ачдырма. Эшиклерибизге къууанч эшиги ачылсын, тойла, оюнла этилсин. Джер юсюне дин исламны байрагъы тагъылсын. Хар юйде да ариу тартыула тартылсын, ариу харсла къагъылсын. Ариу келинчикле болсунла. Келинле аналагъа, къайын аналагъа бек иги болсунла. Иги болмасала, Аллах алагъа, кеслери да алай болурла. Ма бу иги сёз бла, ма бу иги алгъыш бла бу